Twese ahora ashaka kuduza, ariko nyina we ni mama we kameme. Ntiyumva, ntubona rero uyu nta ndero agira. Umuhungu wanjye naramureze, afise indero ikwiye, aragerageza kumwigisha umugore wiwe indero, mugabo umugore wiwe yama ashaka kunyurirako. Nimba ari kubera ndi mugufi, umwara ubugufi, umwara ubugufi. Jiyo manuro mu gihe naho muriko murabinshira jewe imbere, muriko murabinshirako vyose, musa je sindi mu makosa, ahubwo mabukwe ndagerageza kumwereka urukundo, mabukwe ndagerageza kumwereka yuko ndamwubaha, ariko wewe aca ashaka n'icumba umuhungu we aryamamo yuko agishikamwo. Ah, none kubera ko uriko urambeshera, umviriza jenda mukubita amakofi ngaha. Mabukwe aja mu cumba c'umukazana wiwe. Ah, ico nobivuga ko ivyo oye abagiye kuri muri make navuga ati none niko baba baramureze bo ubwabo, canke vyagenze gute kugira ngende ashika mu cumba cabo? Vyaje kwanza gute? Yaragiye kurondera yiki? Umva, ivyo nimba yarabikoze nawe yakoze amakosa. Hello, hello, turabaramukije bakunzi bacu ba Ashali TV. Nibaza ko meze neza aho muri hose, mwaramutse canke mwiriwe bivaye n'amasaha muri ikiganiro tugira dukore. Hama kuri micro muri kumwe na Juliana, cameraman ni Ali. Bon, abo turi kumwe nabo ni abakinyi basanzwe bakina muri Rukundo TV. Nibaza ko mubazi, ku batabazi naho reka tubahe akanya nabo nyene babashe kwidondora. Ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Yego, turashima nukuri. Otwibukiriza akazina kawe abakora kuri Ashali TV? Akazina kanje Ndayishimiye Dafroza, nkaba ndi mama muganga, mama Ciza, nyina wa Ciza. Abamuzi bose mama wiwe ni jewe. Ni sawa? Yego, ni sawa. Umeze neza? Yego. Eha. Hama ku mazina nitwa Sandra Zigamisoni, nkaba nsanzwe ndi umukinyi muri Rukundo TV. Yego, murakoze. Birashoboka ko benshi batari bamuzi, ariko mwamubonye, yitwa Sandra. Turagarutse mu mwanya. Ni sawa nawe? Ni sawa. Umeze neza? Ndashima. Ku mazina yanje nkaba nitwa Noela, nkaba ndi umukinyi wa Rukundo TV. Madame. Madame Ciza. Kumenga ntumwemera. Umukazana wanje uyo. Aha ahubwo twe tubana dushobora kuvugana namwe, kandi wowe uvuze kuri nyina wa Ciza ngana n'umugore wa Ciza, bigenda gute umukazana na nyina buke bashe kuba bari kumwe ngaha? Hoho murahuza? Turabye na filime bariko bakina muri Umwikomo, niko yitwa? Ego. Wari umumama nyene, fire. Nukuri ndakubariye Juliana, jewe ndakunda umukazana wanje 100%. Igihe yari filime gusa, ushaka umubaza singuyu ngaha, mubaze. No, twahiriwe duhihije ko ari turi kumwe nawe ngaha. Reka tumwibaze umwe gake yakuraba nabi none uvuze iryo jambo, bimeze gute gano? Ngira ni kubera yoba ari hamande y'abantu, hamande ya kamera nawe. Burya rero uyu ni igikasha aho aba ari hose. Ye, bakunzi, kwanza umukazana wanje nta ndero afise mbisa. Kwanza je nicare hejuru, wace yicara ngaha hasi. Urabona ukuntu yanyuriyeko, nta n'indero agira. Duhaguruke. Sinakubwiye, ibi nivyo yamamwo buri Icara aha, munsi. Niyo ndero naguhaye wewe, niyo Ciza, niyo ndero Ciza yaguhaye. Tubandanye rero. Bakunzi ba Ashari TV, nibaza ko muko murabiko biragenda. None bimeze gute ho mu rugo nowe kunye niko mubanye? Yo, reka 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 reka, mu rugo nawe usaba amazi wundi. Ye. Mu rugo uyo ni igikombe gitoye ziba induru. Ugira ubeshe ngaha imbere ya kamera nyene, ntunamaramara wa mugore, wa mugore wa Ciza, wewe ngo ni umukazana. Mangu uku niko ameze none aho nyene ngaho nyene n'imbere ya kamera arabigaragaza. Bisobanura ko ivyo yakinye muri filime ariko asanzwe ameze ngo ubuzima bwiwe babaharure muba muberereho ndibaza. Aha ahubwo mbere ngaha ni akazi. Umviriza Juliana, ndakubarira, nimba ari urusaku rwakuzanye ngaha turakwirukana ugende. Uriko ukurikirana ibyo Noella ariko aravuga, ibyo akubarira byose ni ububeshi, ni ububeshi. Kubera Ciza atari ngaha rero, kubera atari ngaha Ciza. Oya, basi we ku ruhande rwawe umukazana wameze gute? Umviriza, uwo mukazana wanje ni umugore atagira indero, nisonera ni Ciza niwe basi gusukamo mabisi, nigera nyubaha. None ubiraba ubona nyubaha honyine? Ntiyari yamaze kunyurira hejuru gute yoza kwicara hejuru yanje, je nkicara? Ariko gamana namwe ntimunabiraba. Bon, kugira ngo vyorohe kandi bigende neza, twa kumwe n'uwundi muntu musanzwe mukina mwese muri team imwe. Donc ubibona gute ivy'aba bantu? Ahubwo ibyo abantu ndavuga ati birateye isoni, kuko ibimara amazi imbere ya kamera kwanza ibyo ntibyari bikwiye kuvugirwa ngaha hantu. Bari kubisubiramo bonyine ukwabo, aha ntibikenewe, turi mu kindi kiganiro, apana ivyo ni Umviriza, mubireke. niwe yankanguye, nawe ntacyo uriko uravuga ngaho, niwe yankanguye. Uko biri kose ntibikenewe, tuganire ibindi bintu, kuko ivy'aba bantu bari kubihereza iyo ntibyari bikenewe ko abantu bose babimenya. Ariko kandi tutobewe ko mu ngo nyinshi usanga umukazana ari nawe ko badahuza. Donc ninde aba afise ikibazo hagati yabo? Wowe nk'uko uraba hagati y'abantu babiri, ninde ubona afise ikibazo wasi wohanura? Je nibaza ko nohanura umukazana, kuko bama bukwe niko bama kenshi, ariko vyongeye umukazana urashobora kumenya amakuru yawe ukuntu ameze, ukamenya ingene witwara imbere yiwe, ukicisha bugufi gusa, uko aba ari kose murabana. Yego. Iyo mpanuro uhawe uyumva gute no? Jiyo manuro mu gihe naho muriko murabinshira jewe imbere, muriko murabinshira ko vyose, musa je sindi mu makosa, ahubwo mabukwe ndagerageza kumwereka urukundo, mabukwe ndagerageza kumwereka yuko ndamwubaha, ariko wewe aca ashaka n'icumba umuhungu we ajyamo muri kagishikamwo. None kubera ko uriko urambeshera, umviriza, je ndamukubita amakofi ngaha. Aho nshika mu cyumba cy'umuhungu wanje, wabonye ko je nojya kumusasira, nta soni. Bon, oya, musanzwe akovuga uko usanzwe umeze, mama muganga. Oya, Kandi wari ukwiye gushavura kubera ivyo. Oya, niyo mbeshera gushika hiyo icyumba cy'umuhungu wanje nije ndamusasira. Rero bivuge ko nije ndamusasira, bivuge ndaba. None mama muganga, uja mu cumba gukora yiki? Arambesheye, je noja. Mangwa, urazi gituma je no nishatse kubivuga, ikiri ku mutima kimveko. Jewe iyo umugabo ahembwe cyangwa naho yoba avuye ku kazi azanyeho ishashe, aba akeneye ishashe ya mbere ibanza ishikire mu nzu yiwe. None se uyu mu gihe abashika ngo nzoze ndagenda kuryohe ni amasafuriya je mfise mu nzu yiwanje, ko nzi yuko imiryango ari ibiri. Wamushaka rero uraruriye, je ndari inzara, atazanye zibiri umenye neza ko tuzotegezwa kubisangira. Igitenge ahazeje guhembwa akugurira igitenge, nanjye azotegezwa kungurira igitenge. Kubera iki? Niwe wamubyariye amezi 9, je namutwaye mu nda nka monsi imyaka 2, warafashije. Wumvise ko ikosa riri kuri we. Je nakubwiye ati ndagerageza kumufata neza amaboko wanje, naco nigera nkamujyana, ariko None Wazanye kwitwara rero, waje kwitwara. Oya, si Rero kwitwara, mama. wazanye rero Bon. kunyitwarirako. Si kwitwara. Hama ku ruhande rwo ngaho nyene, ese umugabo wawe Ciza nawe abibona gute? Abivuga ko iyo akora bibakitse mu rugo rwanyu, nyina wiwe ari ngaha n'umukazana n'umugore wiwe Ciza, abyifatamo gute? Subiramo. Ashyigikira nyina wiwe cyangwa ashyigikira umugore wiwe? Ah, jewe sinomubeshera, twese ahora ashaka kuduza, ariko nyina we niyu mama we kameme. Ntiyumva, ntubona rero uyu nta ndero agira. Umuhungu wanjye naramureze, afise indero ikwiye, aragerageza kumwigisha umugore wiwe indero, mugabo umugore wiwe yama ashaka kunyurirako, nimba ari kubera ndi mugufi, umwara bugufi, umwara bugufi. Bon, tukiri ngaho nyene, tuba dufise umumama turi kumwe ngaha, menga we ntavuga cyane ko muvuga cane, canke aduze ishavu canke aduge hejuru. Bon, uko uraraba ibintu biriko birapasa muri uyu mwanya, ni impanuro yihe kandi wotanga? Je ikintu numva novuga, ndacasubiramwo vya bindi nyene, umukazana aracaca bugufi kuko ntashobora guhangana na mabukwe. None mabukwe ntigera agira Kandi ikosa? mabukwe baragira amakosa, kandi vyongeye mabukwe ntigera ashimigwa, ico ni ikintu ca mbere. Ntigera ashimigwa. Ni gake mabukwe ntashimigwa, kuko naho yoba akeneye gushimigwa ntibiboneka, ntivyigera bigaragara ko yagize neza, ni hake uzobisanga mu ngo Umukazana we yashimiwe. barabamushimira. Umukazana aragira umukazana Umumama ni ukuri. arashimigwa kenshi, ariko mabukwe ni gake ashimigwa. Rero kubw'ivyo ni kuvuga ko Bisigura ko ku ruhande rwawe uhagaze ku ruhande rwa mabukwe. Umviriza Juliana, hoboneka abagore 10 aha mu Burundi bameze nk'uyu, basi abakazana bose boca bubaha ba nyina bukwe. None wowe uvyakira gute mabukwe aja mu cumba c'umukazana wiwe? Ah, ico nobivuga ko ivyo oye Abagiye kuri muri iki? make navuga ati none niko baba baramureze bo ubwabo, canke vyagenze gute kugira agende ashika mu cumba cabo? Vyaje kwanza gute? Yaragiye kurondera yiki? Umva, ivyo nimba yarabikoze nawe yakoze amakosa. Umva, je ntandi ntaho mpagaze ku mpande zose. Ubu rero ikiba ntawe magazi ko yumvise yagiye mu cumba c'umuntu. Umva, birarenze. Iyo ni iyindi dosiye. Bon, Noella uyavuze ko umukazana y'amaca bugufi imbere y'amabukwe wiwe, uvyakiye gute nk'ivyo navyo? Ah, je ivyo ndavyakiye neza, ariko uyu nawe nava kumushigikira, basanzwe ari umwe, basanzwe ari umwe kuko Yahehe, aho nyene uriko urambeshera, icumba cawe sindakizi ngo gisa gute, ndagiheruka batarakuzana. Wari ukijamwo? Ne, none se icumba c'umuhungu wanje nije nakorera isuku mu cumba c'umuhungu wanje. Bisigura ko rero ubu muri uyu mwanya amakosa yose abonetse kwa Noella, ko ariwe atakubaha. Ego. Donc nk'ubu Ciza yo bari ngaha, umugabo wiwe. Nyina we akaba nawe akaba uri ngaha n'umugore we akaba ari ngaha. Ivyo uvuze nyine wobisubira imbere ya Ciza. 100%. Ciza ndakubariye ati naramureze neza kandi impanuro zikwiye narazimuhaye. N'ubu yohagarara ngaha, nk'ubu mumama yavuze ati ntaho mpagaze, ufise ikosa ararimwereka. Hama ce ava kosa ari urifise. Ararinyereka akambwira ati mama, nawe aha hantu wahakoze nabi, wategetswe gukosora uku, ntuzobisubire. Kandi ndamwumvira umuhungu wanje ko namureze neza. Hama ko bavuga ko mabukwe w'umuntu aba ari nk'umuvyeyi w'umwana wiwe, ibaze nk'uwo iyo ari umwana wawe ariko arafatwa nk'uko mu rugo aba yaragiyemo, nk'uwo ari umukobwa wawe, nyina bukwe akaba ariko amufata nk'uko mufata, uvyakira gute? Je namufata nabi byahehe? Oya, sinavuze ko mufata nabi, akamufata nk'uko nukuri mufata wewe. Nukuri ntibinakabe ko nta nivyo nkora, nta nivyo nkora. Umukazana wanje gusa ni ntagondo, ntiyumva. Ni impanuro iyihe basi wowe umukazana wawe? Impanuro. Tukiri ngaho nyene hari umuntu mbonye, muhaguruke gatoya tumurabe, siko? Ndabinginze, ndabasavye. Haguruka uve ngo ndamuhagurutse. Juliana, wabibonye ubu, urabibona. Oya, nahaguruke, nahaguruke. Umenga ndi umukozi. Noella, nkurikira, icyo ndashaka kureka ubu nyene cyo tuvugana gatoya. Mube muze murabiraba. Cameraman, tubandanye. Allo Ciza. Oya, muga iyo ngeso ni mbi. Ciza, Man. amakuru yawe? Ah, ni sawa, muga iyo Umeze ngeso ni neza. mbi, nukuri ni fresh kabisa. Nawe tuba twahagaze mu rugo turakubura. Ah, mwari mwangendeye. Ah, ariko kazi mu mudamu yari ahari na mama ariho yari ahari, ndibaza Twasanze nta umugore so. wawe, mama wawe n'umushitsi yaje kubaraba. Ya, ivyo nta kibazo kirimo, muga murashobora kubandanya n'ico kiganiro cyanyu vraiment. Kuko je sinari ndabirimwo gusa ariko nda So hama tutarashika kure mu rugo rwawe, ngo wa mama wawe yakora idoha k'umugore umugore wawe, mukazana wiwe atamufata neza, ariko nawe ku ruhande rwawe sinzi hari ico nyine wohanura kugira ngo n'abandi bameze nkuko kwanyu bagire ico bavyigiyeko. Ariko chérie, je ndagukunda kandi nta munsi turashwana. Mama, jewe sindagukunda, hari umunsi turashwana? Mana, umuhungu wanje ni intore, nta ngorane n'imwe dufitaniye cyangwa iyo bafitaniye n'umugore wiwe. None bigenda gute nimba udafite ingorane n'umugore n'umuhungu wawe, ukagira n'umugore wiwe, bigenda gute nimuhuze? Nikitumva uwo mukazana wanje, nikitumva niyicishe bugufi, hama azorabe ko tutazobana. Oya, ariko mabukwe ariko arambeshera. Umugabo ashobora kuba yansigiye amahera y'inusu y'inyama, ngaca ndamwarura ko saa sita aca ashaka no mw'ijoro, kandi yaba hasigaye izo ngaburira umuhungu wiwe, agaca ashaka yuko ndazimuhako. Okay, umviriza, ivyo biganiro nibabiganira kuko nibo bafise ico bapfa, je sindimwe. Obo oya. Oh, tuzatsinda ikiganiro bashama. Reka tubashimire, baze kindi gihe tuzogaruka tukayaga kandi ata kibazo. Nta kibazo vraiment. Ariko mu kurangiza turaha ijambo umushitsi aje kubaraba. Ni impanuro iyihe yoha izindi ngo zimeze nko kwabo? Nkawe nyine ko turumenga mama ahumuwe kandi asa nk'umuntu avuga make. Je nibaza ko impanuro ya mbere twaha abantu kwanza babanye nk'uku nuko botahurana, kuko habayemo gutahurana kwanza harabamwo no kumvikana. Umwe akagerageza gutahura uwundi. Nimba umukazana avuga ati je nta kuntu bonsigira inusu y'inyama, ngo agashaka ko ndamuha ko saa sita no mw'ijoro, je nibaza ko niba wamuha imwe saa sita ukamuha iyindi mw'ijoro, nta kizoba gipfuye. Muhe uko biri kose, mubisangire uko nyene bingana. Hama mabukwe nawe nuko baragoye, mugabo nuko kwihangana. Murakoze. Donc turagushimiye nowe. Ego, nanjye ndabashimiye, ariko mabukwe nawe niyigaruke ko kubera iyo ngeso niyo ibandanye ubu, kubera nsanzwe nzi yuko atagira ipiripiri, nzoza ndarundamwo asha inusu y'ipiripiri. Mwabyumvise Juliana, wabyumvise? Oya, ca wiga kuyirya. Arimana, arimana muri make umukazana wanje. Sawa, bakunzi ba Ashali TV, nibaza ko mwakurikiranye ikiganiro. Abatagira subscribe, please nimutubanire mwisonde kunaco bisaba. Hama commentaire ko ikiganiro, eske mu rugo rwawe ibintu bazifashe nkuko wowe wakora iki uruhande rwawe, gira ico uhanuye n'abandi bumvireho. Turabakunda cane, ciao ciao.